Atshona ndilele maweni abamhlanje. Mzee wasema peleni mama sanambisa ngonya bethayenze lo mzee katata mkhulu sidinane wena lo zibi yathethwa na njengoko ke ekhaya lalapha katata mkhulu kuthiwa kuyathethwa esibayeni othanda ukuthetha aphindele endlini besithe xa sihleli sileli khaya lasemabheleni sifuna ukukhulisa esisizukulu salapha kwaMjanyana yathi ngenxeni uba nami ndiyingxenye yabo ke nanjengoko ngokuthe mandifake isandla akukho nto eninzi endizayithetha kuphela nje kukuthi vele njengoko bothe masisebenzisane mna nawe ukukhulisa olusapho lwakho namhlanje ke vele elihle libhele elihle nokungemaphana baza kubona into enhle nalo lisapho ebelihambeni nje sibuya nalo linje ngamanye amagama kubantu abake bangena kwezi venkile zabelungu awuzawuthenga ezinye impahla zinezigqebhezana uthi xa uyithenga lokuthengiselayo athi funda
ukubaluleka kwale mpahla kakuthengisela yona. Ngifuna ukuthi ke Sonani ngikunika esasigqebhezana sewarranty yonyaka ngaphandle komuntu uzaza ngenyawo zakhe. Kodwa uba kezanga ngenyawo zakhe ngikunika iwarranty naba abantwana benu ndiyabakhulula ke ngoku, ndibakhululela wena phele kwakunye nabazali ababone kufanelekile uba uthi xa ukhulisa umntwana wakho bazokuncedisa ngababa abantwana. Kunkosi nalibutho elitsha kule mabutho wakhe size nalo sizomengezelela ngelinye ibutho. Ngulona nalona lona Uba inkukhu ubuso nabulele uhlinzo labahambi. Uba inkukhu ushiswa nobulele uhlinzo labahambi. hayi ngempela ngingahlabela katubhele njengangoko undicelile ngihambe nabo bantwana bakho ndike ngapha e-high school ndibuye nabo abantwana bakho katubhele. Akho nomnye obikwahlaba miqwabaqwaba amagqabi evinika uba inkukhu ubuso nabulele uhlinzo labahambi. Uba inkukhu ubuso nobulele uhlinzo labahambi. Uba inkukhu Lomkhuluwa noma sekunzima sekunje noma sekunzima sekunje mkhuluwa noma sekunzima sekunje mkhuluwa noma Mahlube nesizwe sonke sikatata uSidinani mandime apha ngimela nje ukubulela xa sidibene silikhaya lamabhele kulomzi katata omkhulu uMjanyana sathi sikhulisa uNtsika savumela sawuqala umsebenzi ekuqaleni konyaka njengoba sizowuphethelisa ngokwekuphetheleni konyaka. Into endibulelayo inye yinsebenziswano, akhange sikwensane kude kwaba lapha sihamba indlela enye sisonke. Ndijike ndizobulela abazali baba bantwana abaye bandithemba ngabantwana babo, bathi hayi aba sizabasapha emabheleni. Bezinintsi indawo zokuya bebengaxakwanga nto, kodwa bebakhetha bona bathi le ndlela sayihamba nawe Bhele.
Ndiyabulela abazali. Futhi ndibulele nangempatho sesaphathana ngayo. Bekungathi singabantwana bomuntu kule ndlela besihamba. Khona omnye apha kuthi ongathi hayi sake satsarhana nangelinye ilanga. Yaba ngumnqake lonto. Besiloko sibuzana nabo sithi hayibo. Yemandoda kuthi nasikhethiwe uba masibe nje. EzikaThixo into uyazenzela. Khona uThixo bekungalulanga kodwa ke into sibulelayo sibulela ubukhulu bakhe. Uba sesaphinda sathi apha kule nkundla sabuya nabantwana utshila umbuzo uthi naba ngemiqabaqaba hayi iSpringbok akekho nomnye obikwihlaba kwaba bantwana. Bulela kakhulu ngongazenzisiyo nako umama hle bantakwethu omama baba bantwana ngoba kaloku umama singowutata asibazali sisodwa abantwana siphethene kakuhle kwaze kwafika lo mzuzu. Ingake bazali njengoba sizawuqala uhambo lokuba sihambe imigidi siphathane kakuhle kuze sibuye sehlukane kule nkundla okoko kukuhle. Sathane singamvumeli sesimoyisile. Yabulela. Mibuhlungu lengulo. Mibuhlungu lengulo. Ngizonzobilo na. Ngizonzobilo na. Mibuhlungu lengulo. Ngizonzobilo na. Ngizonzobilo na. Mibuhlungu lengulo.
malusi wetu, o Yehova, malusi wetu, o Yehova. Ta la la la, ta la la la, ta la la la, la la la, ta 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 la la la, la. Sitembewe, o Yehova, sitembewe, o Yehova, sitembewe, o Yehova, sitembewe, o Yehova, malusi wetu, o Yehova. Sitembewe, o Yehova, sitembewe, o Yehova, sitembewe, o Yehova, sitembewe, o Yehova. Mbona haki
ofana noGato akekho ofana naye. haya simbona Haya simbona, haya simbona, akekho ofana naye. haya simbona Haya simbona, haya simbona, akekho ofana naye. Akekho ofana zakithi kube simbona yethezwa kobe kwandamu. insizwe zakithi kube simbona Yethezwa kobe kwandamu. insizwe zakithi Sekwenzisi. Yethezwa kobe kwandamu. insizwe zakithi Sekwenzisi. Yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni intombi komisi moto. Obalanga yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. ziphi insizwa Sekwenzisi. ziphi insizwa Yethezwa kobe kwandamu. siyekelele intombi komisi kuwala ngakithi insizwa kube kwandamu Siyeleleni
ndibonise wathathu ndise mapeleni ndise mapeleni ndise mapeleni ndibonise wathathu ndise mapeleni ndise mapeleni Dice
ndibonise wathathu ndise ndibonise wathathu ndise siyathanda thina kulendana webabheli siyathanda thina siyathanda thina kulendana webabheli siyathanda thina ashele kanjani manihle sikahle emantombazana ashele kanjani manihle sikahle emantombazana siyathanda thina kulendana webabheli siyathanda thina siyathanda thina kulendana webabheli siyathanda thina ashele kanjani manihle sikahle emantombazana ashele kanjani manihle sikahle emantombazana ashele kanjani manihle sikahle emantombazana emantombazana ashele kanjani manihle sikahle emantombazana siyathanda thina kulendana webabheli siyathanda thina siyathanda thina kulendana webabheli siyathanda thina ashele kanjani manihle sikahle emantombazana ashele kanjani manihle sikahle emantombazana ashele kanjani manihle sikahle emantombazana emantombazana ashele kanjani manihle sikahle emantombazana siyathanda thina kulendana webabheli siyathanda thina
Uzuphinda ususa. Uzuphinda ususa. Uphinda ukhame. Molweni wakhona. Iyawulunga uba simamelana. Ngoba xa singazumamelana hayi akuzolunga. Thatha abantwana bam ndihambe siphindele esinaleni singadilwanga ihlala le. Awuthatha abantwana bam phindele lesinaleni bengadilwanga ihlala le. Bantu abadala nemvula ezasichaphaza. Ngale 100 rand ipiplate ayivula le nkulu. Ngale ngezantsi beka amaxhego ndiwaboni lo utata omncinci Sandile ubekhona apha khani ikhupha utata omncinci apha endlini. Thanda ngawukhupha utata omncinci Sandile apha endlini. Besithe babulise nje phayana babakhupha abakhozi beze ngaphandle ngoba ixesha selimkile. Bebesamkela abakhozi. Exesha sisalinde ixhego. Senguyile besalinde utata umdala wekhaya. Yithi into hayi awumama aba ngathi beningabakhumbulanga aba bantwana bethu. Nina beninerasi. Masicela ke nisihambele ke xa ningakwazi ukuthula. Awucela ke nisihambele ke bomama maningazukwazi ukumamela. Ingcothi khona, angigxothe. Ithi into umzi nomzi bantakwethu xa uqala into unenkonde yakho. Umuntu othi xa uqala uzawucinga izinto uqala uyongena nje bengicinga into okwenza into enje madala. Singayenza kanjani? Anikeza umuntu amncinci isitulo mangathi niza kuphinda nimnike. Nasi ayisitulo. Nansi ngubo. Le ngubo izapha kutata omncinci banda akhula ndithi ngitata omncinci uta. Hala phansi mpende ngizongiphathisa kakuhle ngizawuwa. Nengubo azange phela ngiqale lo msebenzi ndiqala nawe ndifowuna tata omncinci into ethile ndisegoli ndiphi zange wathi udiniwe ndini ungazange uthele lo mntana uyangisukulisa ubuzibonakalisa uba umtata kuyo yiyo loo nto sonani ndithe
namhlanje ngeke nikwazi ukuvula lokufunda. Ninobabini noStar, uStar akekho ke eyakhe ikhona naye. Maxexwa lapha ekhaya. Ngithoke nontana ubizela ukwazi ba xa usiya komamncane ukwazi ba mawembathi incane. Holiday. Hayi. Kube thina. Kube thengwane. Thula. Mbuzi. Asibuko phela. Kanti bona kuyakuthi ngana na. Abona mbuzi emnyama kodwa. Usikumisa isibuzi. Ayolala ngayo. Lesinalini. Khona zasesinalini zihle kakhulu kwethu. Mnawethu. Uthe xa ngiqala lo msebenzi wathi kayisemkhona. Lonto ke vele yangikhombisa ukuba kulomzi katata azange bashiye amakhwelo, bashiye amadoda. Asibambane kanjena ke guys. Uyaphambili. Ikhona ke nento ezathi tilili efonini. Baba. Shukumis. Azikho nje nazo. Suko. Izanga futhi. Athoke phela. Buya. Siqale phansi nawe lendlela phela. Kunzima abantwana betheza. Abanye bedawuta bengenalo ithemba thina sabe sizithembile. Sithaba silapha namhlanje ukuthi. Ukhule xa kukhona amadoda angaka awa nje kulomzi katata aweza apha emva kwethu ningonyana bethu. Siyanthemba ukuthi lo mzi asozuwe. Yabona ndiyabulela phela. Nondaba Igama lakathuso liyanxakanisa. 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 Yehova wa. nayo izawulandelwa umtitilisi asuyithetha baza kubamba inkunzi. Mankazana. Uyabona dakwethu yakudonsa ungazi ngoba uzakwenzani. Abanye abantu bayahlekelwa nowazanda mhlebela nokumhlebela nathi ekuseni wena uyali azange athi hayi kulwa mnaye ndiyenze lona kuba injongo zami ngokuthi singamabhele sikwazi uba sike sizibone uba siyakwazi na ukuzibona. Guys, namhlanje ndiyabulela ninikhulisela abantwana. Uba beningekho bengekho ndenze lento ndindodwa. Nginiqinisile idolo. Ke mankazana njengoba ungumankazana le ngubu ungalali ngaye ngamankazana. Kathi watsho baby wathi uzongibona. Watsho baby wathi uzongibona. Awatsho baby wathi uzongibona. Watsho baby wathi uzongibona.
Oh, watsho baby, wathi uzongibona. Watsho baby, wathi uzongibona. Hawu uzongibona late baby. Namhlanje. Andiza kwehla. Kanti ninyamezele nje kokugqibela. Andiza kwehla. Kebele. Unkebe. Hawu. Into ebangibandenze kanjena bantakwethu. Umntakamkhuluwa lo. Okoko waqala ukutheza lamakhwenkwe uhamba namhlanje. Okoko sihlala naye ngale engabekwa ngekhulisa abantu abaninawo ba. Yabonga phela. Indoda yenza kanje. Ubezele ke ngoku. Hathi sithatha inkosi. Rata bontate. Amini siyabantwana. Isiko lidala apha emahlomeni. Ngokuba ube nelizwi. Acela ke umthokozisi umntakwethu abe liliso lakho. Mthokozisi. Acela uphakame bhe. Ingubo ziphelile arandi. Ndakatata. Uthenga isweet apha. Uthenga isweet ezezimnandi. Athenge ezezibhakayo. Thanda into enye ke Bhele ukuthi ndathi xa ndikuthuma akhange wale uthi hayi. Uyandibuza. Ngithanda loo nto ke mntakwethu uqhubeka kanje. Sikwazi ukukhulisa lo mzi ekhaya lasemabhedeni. Bhele. Hayi man, hayi. Hayi man, hayi. Hayi. Ndizawucela kakhulu uxolweni mabhele. Ngicela uba ndinganivaleli ngaphandle bengicela ke sifakeni abakhozi bethu. Emveni kwabakhozi bethu siphinde siqhubeke thina singamabhele nabanye abantu. Asikazuyivala. Manje sifakeni abakhozi. Abakhozi mabeze ngaphambili. Abakhozi belikhaya abaninzi bawuza ngokuza kwabo. Asimameleni. Nansi ibhedi namashiti akhona, nansi nengubo yakhona. Ethi izifuthumele kakhulu. Ake mankasa. Isuka lecuwa. Abakhozi balapha awukhadebe. Umthi mkhulwana waselobhungana. Oh Nkosi yami, inkosi. Ngaba lapha ekhaya nabo. Yazonke. Khona omnye umzonga phambili. Ayeza manje, makazomnye. Nansi ingubo. Yaliviwe. Nansi ihamba ne-100 rand. Nansi. Isuka. Isuka ngapha eThekwani. Thambekeni. Kubhuti isilolo. Isuka kuMakunqa leThekwani. Ufundumiso. Iyakunsika. Thonsika uhambe ke. Ngesikolweni. Mankulu. 300 rand insika. Isiwathi nobeleka leThekwani. Uthenga i-boyfriend uphinda esikolweni mntanami. Viwe! Nansi adazozihlanu noma zisathulo kodwa sikhonje khona apha ngaphakathi. Uzayibona manje isuka kumamakho ke le. Zisathulo kodwa ne-shirt nebrook. 100 rand yakuyona.
Ugogo. Tsika nathi nguba infomfom. Isuka ngapha ugogo wakho. Kodwa kujanisa le uyamazi ke wena. Usamazi. Uxalela ngiyijanisa. Nathi nguba. Stowulane wedwa. Lapha emaphambi kwakho. Tsika nathi infomfom ingubo iswele. Kuba umuba. Le mochane le. Khatha ngapha yama. Utho wembathi befomfom wakho. Iyakubona. Lizile. Tsika natso. Yebhel. Awusavulela isokuliziwe le. Le kodwa yamazi ke wena. Yasikwazi ukuvula uthoza ivula ekamereni. Yamazi kodwa khangelani yamazi. Uthi nathi 50 rand. Uyayazi into wayethethile. Uthatha isikhulu ensaleni. Zakwenza njalo lo nto wayethethile. Dr. Kutulu uyamazi wena uthi back to school. Fika nathi ntombi ngaphakathi ingubo wena. Fika to you. From uthatha Ramapati uyamazi nawe. Uthi back to school man wembathe uyashusha ubhathe ekuseni ngo7 o'clock uhambe esikoleni. Sika nathi kom, indoda ihlambele ekomini. Kubasabi nathi ishawe kodwa yazi. Hayi bafuna ukuthethelwa nje. Vele. Kumoli. Chama, zinojana phakathi. Singamoshanga xesha abantu abadala nami ngithunyiwe lezi monyameni le kulonyoko nsika ndingumkhozi apha thunywe ngabantu abadala apha kube nazi izipho apha sipho esinaso apha sisuka kutatomkhulu Twana tatomkhulu wakho ke lo iya kuntsika le ngubo le isuka kutamkhulu Twana abamaninzi bamazi ukufana esikolweni bawembathe mntana. Hey malume wakho apha akumalume wakho apha uZulu ndaba uthi Ntsika nansi ingubo wembathe mntanam. Junior nolisiwe abazala bakwabo kuthiwa nathi 20 rand sekubuya nepiyama apho iyabulema. Hey, ingalibazisanga nje. Akutadoba wakho apha. Akutadoba wakho apha. Mara. Ucikizwa uphelokazi. Ebaditsika, welcome back home. Enjoy your gift. Treat yourself. Ngomuncinci ucikizwa, loncinci phelokazi. Nazi voucher zimbini apha ndizazi basezaphi ke mna ke. Avele utatomkhulu utatomcicitwanana futhi le ngaphambili Ntsika abantwana bakhe olibabalo aphelelo owelile nwabisa chakakazi bathi nge500 kwabe mntanami esikolweni back to school 500 le avele umalume wakho Ntsika avele umalume wakho Ntsika
ungafika mtshana ungavela bhasi ngonyameni nge-500 mtshana kuthiwa uhambe ubuyela esikolweni nanti abunyoko lo 500 ubakakanga kunika ukuza apha kum abasigqibeni kodwa phungula yasindwa awuqalapha kuqala ehluleka ejarakuphe sengifikile sengikhona ehluleka ejarakuphe Ehluleka ejarakuphe sengifikile sengikhona ejarakuphe tshela ngathi nibhibhiza amazinyoni Azawuphinda. Lawuri kukude ngaka. Fika. lengilungise into omelelisi wensika ungacabanga ukuthi mhlawumbe beziloko zekubakuba mase kusale e-overs nangu utata umzamabhele uthi kwathini lenkuba angabonulele ngayo le esirhocweni erhathahatheni uyayibona inhle kanjani Atshona ndilele maweni azonihlanganisana.
Basotho a di kopaneng mona Basotho. Ntate nthekele sanamare, ntate nthekele sanamare, ntate nthekele sanamare na kubo ya buhali. Ntate nthekele sanamare, ntate nthekele sanamare, au sanamare na kubo ya buhali. Take it, Sanamare. Take it, Sanamare. Take it, Sanamare. Yeah, but take it, Sanamare. Take it, Sanamare.
impendulo sikhuphula isithixo. Sikhuphula isithixo salandle yabo. Hey. Very confident
abasembabizi lapha kugcikana abantwana akubayifayi
Uhlebile samboni. Ukoloni yensika phesheya eDengwane kwabhukisisa ngubhuti kumkodwa ke kuwe ngutata kwatakusisa kukhona abantwana uyayiva lento endithethayo abantwana bala family uqhama nobhuti wakho omncinci bathi nanzi 200 rand uqhama 200 ubhuti wakhe 200 ulukho 400 ubonga 200 isuka phaa kwatata umajikijela enkosi
Wazando ngatele Trouble.